Bonjour Tamin, معكم مدام مها. Je suis à la page 56, 57, unité 3, compréhension de l'écrit. أنا بالوحدة الثالثة بالصفحة 56 و57 بالاستيعاب الكتابي، وبكل وحدة بدي أرجع أكرر إنه الاستيعاب الكتابي أهم شي لأنه منه بيجي بالفحص، على نمطه بيجينا بالفحص. On commence. خلينا نبدأ. Observe. Qu'est-ce que tu vois? Regardez. Qu'est-ce que vous voyez? طلعوا شو شايفين. Qu'est-ce que vous voyez? Je vois. Moi, je vois des textes courts. Des textes courts. نصوص قصيرة. Des images. Des images. Des photos. صور. رسومات. Des dessins, des activités. نشاطات. Un site. Un site. Voilà. www. Activité culturelle FR. C'est un site. C'est un forum. Forum. منتدى. Forum. Les images. Les images. Illustre quelle activité? شو هالصور عم بدلنا على أي نشاطات؟ Regardez, peinture, musique, lecture, danse, théâtre. Peinture, musique, lecture, danse, théâtre. لما بنحكي عن مسرح ورقص وقراءة وموسيقى ورسم quelles activités شو بتكون النشاطات ce sont des activités culturelles نشاطات ثقافية donc on va parler de quoi رح نحكي عن شو on va parler des activités de loisirs des activités préférées رح نحكي عن نشاطات ترفيهية عن نشاطات المفضلة. إذن هذا هو درسنا. Quelles activités culturelles faites-vous؟ ما هي النشاطات الثقافية التي تقوم بها؟ ننتبه إنه activité culturelle نشاطات ثقافية ليست رياضية. ما بنحكي هون عن السبور، ما بنحكي عن التنس والفوتبول، لأن هون نشاطات ثقافية بس للرسم والمسرح والموسيقى والقراءة والسينما. هذه هي المتحف، هذه النشاطات بتزيد ثقافتنا. Donc, on va lire les petits textes. رح نقرأ النصوص الصغيرة. Léa. Je vais au cinéma chaque jeudi, seul ou avec mes amis. Les films d'horreur et de science-fiction sont formidables. Je n'aime ni les films policiers ni les films historiques. Je préfère les films comiques. Nadine. Je fais du théâtre avec la troupe de l'école. J'adore jouer sur scène. Ce n'est pas facile, mais c'est un véritable plaisir. Pierre, pour moi, les sorties culturelles ne sont pas de ma passion, mais j'adore la lecture, ça me permet de voyager partout. إذن 3 أشخاص ليا نادين بيير parlent عم يحكوا de leurs activités culturelles عم يحكوا عن نشاطاتهم الثقافية de leurs activités préférées عن نشاطاتهم المفضلة. قالت ليا أنا أذهب إلى السينما كل يوم خميس لوحدي أو مع أصدقائي. أفلام الرعب les films d'horreur أفلام الرعب et de science-fiction والخيال العلمي رائعة.
جنم أنا ما بحب لا الأفلام البوليسية ولا الأفلام التاريخية، بفضل الأفلام الكوميدية، الفيلم كوميك. غريب بنته بتحب أفلام الرعب وأفلام الخيال العلمي، إذا هي أفلام الرعب وأفلام الخيال العلمي رائعات بالنسبة لها، وما بتحب أفلام البوليسية ولا التاريخية، بس بتفضل الأفلام الكوميدية. عم ننتبه على الفيربات، عم تنتبهوا على الفيربات طلعوا شو قالت؟ جنم، وقالت كمان je préfère. j'aime بحب، je n'aime pas ما بحب، je préfère بفضل. نادين قالت je fais du théâtre، أنا هوايتي العمل المسرحي avec la troupe de l'école. troupe يعني équipe مع فريق المدرسة. j'adore بحب كتير، أعشق. j'adore jouer sur scène بحب كتير التمثيل على المسرح. jouer sur scène التمثيل مو اللعب يعني على المسرح ناخد طابة ونلعب، لا، jouer sur scène يعني التمثيل على المسرح. ce n'est pas facile ما هو شغلة سهلة، mais c'est un véritable plaisir لكنها متعة حقيقية. عم شوفوا كيف عم بتعبر عن إحساسها، هون قالت formidable رائعات، بينما هون قالت véritable plaisir متعة حقيقية، هون لما بدي أعبر عن شعوري. أما بيير قال pour moi بالنسبة لي les sorties culturelles ne sont pas de ma passion. زيارات الثقافية مو طلعات، يعني زيارات الثقافية يعني متاحف والمحلات مؤتمرات ثقافية ne sont pas de ma passion من ضمن هواياتي، ما هذا اللي أنا بحبه. mais j'adore بحب أعشق la lecture القراءة. pourquoi ça me permet لأنه هالقراءة تسمح لي de voyager partout إني أسافر في كل مكان. donc qu'est-ce qu'on a lu شو قرينا؟ c'est un forum منتدى. forum ببين عليه من الأشخاص اللي عم تعطي آراءها من السيت هون الموقع الإلكتروني. donc c'est un forum. qui sont ces personnes؟ مين هدول الأشخاص؟ ce sont des frères et sœurs؟ non. de la même famille؟ non. ce sont des participants، هدول مشاركين، بنقول عليهم وقت تكون في فوروم بنقول هدول participants مشاركين، des membres أعضاء، des jeunes شباب. de quoi parle-t-il؟ عن شو عم يحكوا؟ il parle عم يحكوا des activités culturelles، عم يحكوا عن نشاطات ثقافية. des activités préférées عن نشاطات مفضلة. quelle activité culturelle préfère Léa؟ Léa quelles activités culturelles elle préfère aller au cinéma؟ لأنه حكت عن الأفلام. elle préfère aller au cinéma. est-ce que Nadine aime aussi aller au cinéma؟ non. elle fait du théâtre، هي ما بتحب تروح على السينما، هي بتروح على المسرح، بتفضل المسرح. et Pierre qu'est-ce qu'il aime؟ شو بيحب؟ il adore la lecture، بيعشق القراءة. quel genre de cinéma aime Léa؟ aime أي نوع من السينما، أي نوع من الأفلام ليا بتحب؟ qu'est-ce qu'elle adore؟ elle adore les films d'horreur et de science-fiction. elle n'aime pas les films policiers، elle n'aime pas les films historiques، elle préfère les films comiques. qui n'aime pas les sorties
culturel. مين اللي ما بيحب النزهات الزيارات الثقافية؟ كي ليا ونادين وبيير. C'est Pierre. Les sorties culturelles ne sont pas de sa passion. ما بيحبون. Pourquoi il aime la lecture? ليش بيحب القراءة؟ Parce que ça lui permet de voyager partout. لأنه بتسمح له بالسفر في كل مكان. تمام، عرفنا كيف من نقرأ النص هيك بنفهم وبنقدر منحل منيح. Passons à l'exercice. B. Lis le texte puis réponds. اقرأ النص ثم أجب عن الأسئلة. Le texte est. النص هو. هلا شوفوا بعد ما قرينا هالأسئلة كيف بصير علينا سهل الحل. Le texte est. هالشي اللي قريناه هو une lettre, un article, un forum. أكيد عرفتوا الجواب وراح تجاوبوا عليه انتو. un forum ce n'est pas une lettre. لو كان في lettre رسالة كنت شفت تاريخ الرسالة محطوط على اليسار وشفت عزيزة وعزيزتي مع اسم موجه للرسالة وشفت comment ça va وشفت بالأخير اسم الشخص المرسل. ce n'est pas une lecture. ولا article. الارتيكل بيكون موجود ضمن مكان شخص واحد عم يعرض كلام حول موضوع معين. هون عندي أشخاص متعددين وعندي سيت. donc c'est un forum. les jeunes parlent des activités. الشباب حكوا عن نشاطات culturelles, sportives, humanitaires. Bien sûr que ce sont des activités culturelles. حكوا عن نشاطات ثقافية ليست رياضية. ما جابوا سيرة سبور ولا إنسانية. ما جابوا سيرة الجمعيات. Passons à la page 57. صفحة 57. Coche les activités proposées dans le texte. ضع إشارة عند النشاطات اللي قريناهم في النص اللي انطرحوا في النص. aller au cinéma oui. مو حكينا على الذهاب إلى السينما طبعا ليا. faire du théâtre oui. نادين حكيت عن المسرح. aller à une galerie de photos. حدا حكى عن الذهاب إلى معرض صور. galerie de photos معرض تصوير non. aller à un concert. حدا حكى عن حفلة موسيقية non. faire des fêtes. حدا حكى عن احتفالات non. طيب présenter des spectacles. تقديم عروض non. هي قالت نادين أنا بحب أمثل على المسرح بس ما جابت سيرة تعرض مسرحيات أو شيء. ما جابت سيرة. lire un livre oui. قراءة الكتب بير. إذن لأنه عنا 3 سينما ليا. faire du théâtre نادين. lire un livre c'est Pierre. exercice D. سهلين ما هيك سهل كله سهل. Léa préfère quel genre de film? coche. أي نوع من الأفلام؟ quel genre أي نوع de film من الأفلام ليا préfère. ليا بتحب بتفضل. coche ضع إشارة. est-ce qu'elle aime les films documentaires؟ هي بتحب الأفلام الوثائقية non. est-ce qu'elle aime les films d'action؟ هل بتحب أفلام الأكشن والحركة non. les films d'animation أفلام الرسوم المتحركة ما حكيت عنهم. les films historiques أفلام التاريخية ما حكيت عنهم. les films d'horreur oui. أفلام الرعب. إذن هي elle préfère les films d'horreur. بتحب أفلام الرعب. regardez. exprimer ses goûts et ses préférences. لحتى نعبر عن الشيء اللي نحن بنحبه ومنفضله منقول aimer بحب. aimer bien
بحب كتير. assez بحب بشكل معقول، بشكل كافي. beaucoup كتير. à la folie لحد الجنون، بحب للجنون. un peu شوي. adorer أعشق، أحبه، يعني بحب كتير كتير. détester بكره. préférer بفضل. c'est passionnant، c'est passionnant، هذا مثير. extraordinaire رائع، استثنائي. formidable رائع، إذا بدي أعبر عن مشاعري بقول c'est passionnant، c'est extraordinaire، c'est formidable. réponds vrai ou faux، جاوب بصح أم خطأ. selon Pierre la lecture est un voyage dans le monde. حسب بيير القراءة هي سفر إلى العالم. oui c'est vrai، oui c'est vrai. pour Nadine، Nadine c'est très facile de faire du théâtre. بالنسبة لنادين قالت التمثيل سهل جدا. non، قالت ce n'est pas facile. faux. Léa aime les films comiques et les films historiques. ليا بتحب أفلام الكوميدية وأفلام التاريخية. non، elle aime les films d'horreur، بتحب هي أفلام الرعب. pour Pierre les sorties culturelles sont passionnantes. بالنسبة لبيير الزيارات الثقافية مثيرة بالنسبة له، بحبها. non، قال ce n'est pas de ma passion، ليست هوايتي. maintenant quelles activités culturelles préfères-tu et pourquoi؟ صار دورنا نقول شو هي النشاطات الثقافية اللي أنت بتحبها et pourquoi ولماذا. مو تجاوبوا بس شو هي وما تقولوا لماذا، بتروح نص العلامة. دايما نقرأ السؤال منيح ونجاوب بشكل كامل. أنا كتبت mes activités culturelles وبقي الدور عليكم. voilà mes activités. regardez كله بناخده من النص، ما بنحط شي من عنا، لأنه نحن هذه المفردات اللي نحن بنعرفها فبنستخدمها. je vais au cinéma chaque vendredi avec ma famille. j'aime les films d'animation. c'est formidable. je n'aime pas les films d'horreur. ils me font peur. j'aime aussi la lecture parce que la lecture est comme un voyage dans le monde. أنا بحب أروح على السينما كل يوم جمعة مع عائلتي. أحب أفلام الرسوم المتحركة. أحب أفلام الرسوم لفيلم d'animation، أفلام الرسوم المتحركة. c'est formidable، إنها رائعة. لا أحب أفلام الرعب، هي تخيفني. عم بقول pourquoi، لأنه بتخوفني. j'aime aussi وبحب كمان la lecture القراءة parce que la lecture لأن القراءة هي كسفر لكل العالم. أنا ما قلت بس عن السينما، حطيت اثنين لأنه عم بيقولوا لي quelles activités بالجمع حطيت السينما وحطيت الليكتور. pourquoi هي لأن رائعة السينما، والتاني لأنها بتخوفني، والخيار الثالث تبع الليكتور كمان بحبه لأنه القراءة هي سفر إلى العالم. إذا أنا بأمن إنه هيك حافظت على عناصر الموضوع كاملة. je vais au cinéma chaque vendredi avec ma famille. j'aime les films d'animation. c'est formidable. je n'aime pas les films d'horreur. ils me font peur. j'aime aussi la lecture parce que la lecture est comme un voyage dans le monde. وقت نكتب الموضوع جملنا قصيرة ما منطولة. sujet verbe complément، فاعل فعل مفعول به نقطة، ببدأ بماجسكول وبنتهي بنقطة، الفاعل قبل الفعل. هذه ملاحظات لازم نحفظها منيح. maintenant كنتوا مع مدام مها
j'ai fini la page 57. Au revoir et à la prochaine fois. Bye bye.